Mauliati madihida saluna paparan puta Raja Sila Sabuga Siwaru Turpuk namar hoja tu silahina bulak. Maderita apala disadarion memang cukup menarik. Alana jarang do tebegeon jarang do taulahon. Ima mangapu boru seorang magodang. Artinya mangapu dan arti sebenarnya mangapu mangalusi hata molate tuaka natorok. Di sana artinya hampir sama do artinya mangait do mengadopsi. Boha teknisna, boha carana di songa mangarade siap bidang adata upudepen si aloho laho patorakon tuhita saluhuna asan giat boy bermanfaat tu akka keluargata tu derita masing-masing alani partikiano nu pasatai ma tu bidang adat modate ma. Ya, horas mari kita paparan puta Raja Sila Sabungan Siwaru Turpuk namar hoja kusilalai bolak. Hobar tu materi naun dipasak ni mata ketua umum nakiringan ima mangapu boru seorang magodang. Di hamu manami adorang so masuk kita proses pangapuan jumolo majolo di patorak kami ahado pangatusion taringot mangapu nate mangapu pengertian mangapu artinya dijalo menjadi anggota keluarga. Diauhon diapu itu dijalo menjadi anggota keluarga. Nah, mangapun terbagi dua. Molo bawa donau diapu dirokma patape marga. Olah membeda hode bahwa patape marga. Ya, molo berua dirokma dipa boruhon. Dipa boruhon. Buasa adong istilah mangapu seorang magodang. Latar belakang ni inon na julu jarang do diulah hono di tengah-tengah di masyarakat Batak. Sesuai do perkembangan jangan terlebih dong merdeka bergaul berinteraksi kita halak Batak tu akka suku-suku asing na adong dilihat pertibion perkawinan campuran manang perkawinan antar suku dan buibe hindar honon muluna julu karas do aturan nina tua-tua tua kaya nakonna naso tupa mangalak boru sian nadau manang muli boruna tu halak nadau. Jadi unang tadokon silebana teh melobui tagatima. Ayo lo do pengertian sileban on halak silebanin na jolma so jolma. Ate. Tapa halus ma istilah marboru sileban. Masumar marga inna marang na anak sian sileban inna. Jadi tapa halus ma madokon sian nadau. Ate. Sian nadau. Sian nadau, ya nadaon dan merlapatan on jarak daun. Secara terminologi pengertiannya di luar ni sukui
Ate, nian sarupa do Sileban manang na Sumar Marga, moridok na Sumar Marga non adong dari Sumar Marga. Akka suku-suku nasing di Indonesia na marmarga. Aledang margani halak Batak. Aleta dokum istilana mangalak boru siya boru nadao. Muli tu bawa siya nadao. Asesongon na halus ate. Aseladong predikat-predikat dihita terlebih hita paparan putara jasilai sabungan soal turpuk na marhoja kusilalai na bolak. Tadokom molo mangalak boru sian suku asing tadokom istilah sian boru nadao. Muli tu anak ni para anak sian nadao. Jadi tabo begio nate molo silebarin da hira anon liling perkembangan jolma halak silebarin da molo halak sileban berarti jolma sejolma ate enggak asing pengertian nih tadokom sian nadao. Sepakat maita dia bang ate? Iya, sepakat maita. Ya. Alani dang bui be dia bati akka na tua-tua terlebih di perserahanon di kota-kota besaron perkawinan antar suku. Alai beha proses ni on hobar tu pada datota asa merdalan adat nioputta si jolo-jolo tubuh nauli di patu pama ima acara mangapu mangapun buidok kononon hanya sesaat don oleh karena ada kepentingan tertentu imada keningan melona tahatai di son ima naik molo berua naik marhamulian molo bawa naik mangoli molo si bawa nihita Batak neng mangoli tu boru nadao tentu di Papuh maon buruaon nanaeng inak tanah inon tu margani natoras naburu melodang natoras naburu natoras na opung na igijang bona tulang ate molo bawa do boru Batak boru dihita Batak naeng marhamulian tu anak ni para anak sian nadao di Papuh maun tu margani amang boruna ate tu margani amang boruna so dia prosesnya nah odo prosesnya alana kita mangapu boru seorang iya Roma Paranagon mabuan anakna dohot na naing parumainna dohot na torasni na naing parumainna si pagi tubuh madda poton hula-hulana naing pangapuhon ima na naing parumainna iretong da naing pangapuhon parumainna totunuangin atorang sorona sida di hari hana nungadong buah-buah jolo per jolo nungadong kesepakatan artinya pakatayon na marsitomuan dung marsitomuan akka pakatayon di akka rencana-rencana na isulah oronna Roma na sida madapoton marang didapoton marang dibayar di sadap gedung pertemuan terserah mah ate alena jelas pihak para doro madapoton hula-hulana
Ima naneng papuh naneng paromen naon. Ate. Tentu mabuan si bebenon nama ima si panganon najagar nama saudara manang si panganon nama tudu-tudu. Ya. Mau lihat ya, Mak? Adong piga-piga versi. Nah, diulahon proses mangapu boruon. Aleta bereng ma na paling singkat. Jalan naung hea diulahon. Dung pungusu de. Dan itu Roma paranakon pasahaton turut-turut si panganon tu ado pani hula-hulana. Goarni si panganonon ima si panganon sulang-sulang. Ate si panganon sulang-sulang. Unang salah ita. Ate aseta kasta boto ima goarna si panganon sulang-sulang. Di pasahak mon tu joloni hula-hulana. Jong di pasahat dibalas hula-hulana oma do dekke si mudur-udur. Dekke si tio-tio. Songon na somal. Dan pola patorangon nami tunggu dia proses ini marsi panganon, dong marsi panganon. Tunuangin disukun hula-hula umat taringat turut-turut si panganon non terbeha. Dan itu ala narodo dan sida mendapat hula-hula naik berarti dokonoma surung-surung. Siakuk di panggabean parhorasan takasma di suku hula-hulaon dia do haroroni raja di perburuan naon perburuan naon. Takasma dia lu si perburuan di tariasema di pasahat ma. Na solot di rohana, na gopang di pusu-pusuna. Dung marsi tomuan na sida, dan itu marpanguloy mahula-hula naon, atong suruh hamu mahuson, nanaing parumay munainon, nanaing parumay munainon duda, dang buru nami daw, nanaing parumay munainon, dang yap pudo beda, nanaing parumay munainon. Do naturasna di pataru naturasnik para nagomba ima buru nanaing siap ponon manang nanaing paromen naon do naturasna dan gitu so ini memang buru mau lihat ya mak mau neng istirahat tamu istirahat majolo ngai pada dihaming anak muda di sana sediulah kami ada nahobar tupangopun ni naneng parumen menon ya adong naboy lahu luar marang tetap di sinon ima paranagon di patupa parburuoma ima acara pangapuon di paburuhoma parjolo sahali di sukumma natorasna kesediaan di natorasni buru naneng siap pono. Apakah bersedia menjadi Tuku Batak dan lain-lain dan gitu. Jadi artinya mengidu persetujuan. Bolonunga setuju natorasni ima si boruna naik siap ponon disukum ma boruna bersangkutan. Aha latar belakang. Nah gitu. Ya lu simak. Dong dia lusi dengan dokono ni na mga pumba. Mulai ate mak. Anda anak kami terima menjadi marga ini tapi tidak tanpa mengganggu hubungan kekeluargaan antara kamu dengan orang tua kamu. Dan berikutnya tidak berhak atas warisan. Itu tekas terhidap kursi. Dan ini bila perlu tertulis. Ada poin-poin yang ditanya. Siap, pindah. Molonunga mangarari buruon.
dan gitu sesudah permintaan ni naing mga puon diulahom ma ritus-ritus ni pangapon parjolo disulangi mak dah ingat kita dah disulangi dimeme ima guarna dimeme dan disulangi dimeme imeme kan unang tong tabayak ko meme sa pamanganina tayo dimeme onay mga pasurang magbola ada gitu tak kumugulo apa mudah pusara imeme no mo siya no gawe si pikir dong dimeme ba di paino pemak do adong hata-hata nah bartusi iya dong soni ba di pasahak ma lapinna manang ulus paropana ate amang ate di ulus paropa iruma to dima di maroto di buido akka sude ima do atubuni na mga ngapon mga rumato di pwede manabay tarsong na marmeme dan gitu ya sah-sah saja tambah banyak na mga rumato di tabak lasroha dong saya songon inon ba diopa ma danagon dan diopa takas da iba nahi kira main motor-motoran hina julu ihaliakum ma ya simbolis na mereka ihaliakum ma wakwon hukma dimangmakon bahwa keluargaon nunga adong boruna seorang magodang asa dibereng akan atorop terlebih hula-hula naro apalagi tiki dong saya bahudul manasida Laos di Papua ma tu hula-hula naroinon bahwa naung sorang dinasida ima sorang magodang bere ni hula-hulai ati tungadong si pasaton di hula-hulai dia saat mempertikian Roma hula-hula naon dan itu di pasahat madeke si mudurudur diupama ima bere naon laos diulosi imate nah dongsai non hudul maringgan para anak pe hudul maringgan mardalam ma pago-pago untuk memeteraikan pago-pago magwarna pago-pago dan pas itu anak tong gina unang salah dah pago-pago ipago-pago asa hot itu kan guna di pago-pago kan hot mardalam ma pago-pago unang tadok ko pas itu anak tong gidaong pago-pago do dah tu akka dongat tuguni nyon dongat tuguni nama ngapon hurung asahutana ale-ale sama mo se tu hula-hula ima guarna baho-bahon molo tu hula-hula na baho-bahon ate hido taringot jabbar si pasahato hula-hula arong dua versi sada jadi kini mulak hula-hula pasahato ma osang ni tur-tur si panganonon naringgan alai adong do khusus di patu pasada lomok-lomok namar goar di pasar hipal tu hula-hulai no sude hula-hulai sada ya ekor di pasahat adong soni las rohani hula-hulai las rohat tapasahat to nate jadi Jabbar na kiringanon dan diganggu ale khusus mari pasat hula-hula tersongon ula ni tadok ni nasida masada khusus lomok-lomok dileku hula-hula arong songon te nah tersongon ni ma proses na dihamu aka amang do tamu saluhutna
nau hormati kami, adong sono. Adong na menganggap acara na mangapui sa paket langsung tu na marhusip-husip na gugu. Adong na mangelek songoni. Lebih singkat. Jadi Roma misalnya dong hata masih gawe-gawe songoni maraja nami. Molo siap pangidon nami. Laos ditikyom manean. Kami marhusip-husip na gugu. Ido, marhusip-husip na gugu. Dangarong patua hata be. Alarang na kininganinon, ngaibo to betong. Alarang na marsih hakolongan do. Asa terjadi proses ulauni na kiningani. Dan ido, langsung tu marhusip-husip na gugu. Arong songoni, singkat. Siados ni roha. Berarti dang pola memang turu-turu si pangano. Turu-turu si pangano teki na mangapui mereka ni laus ima kelanjutan nah. Jadi dianggap pun sada pakai to studio. Adong songuni. Ya. Akan mengalap buru di tulang do, saudara marhata sinabot mengalap buru di tulang. Akan kayak buru di tulang do deh. Itu no ikan. Nah, itu kan. Belum buru di tulang adong do hurua marhusip. Kadang adong kan. Kadang taberin konten tayo adong kan. Dangadong marhori-hori dinding, dangadong marhusip, dangadong marhata sinamot, dangadong ular sadari, dangadong titim marakup. Berarti dianggap Om Basudion, dan ini kalau manariasa. Lebih singkat kan? Adong nama ulah songoni. Jalan menurut songona OP, ku analisa, ya lebih singkat. Alana nunga proses dari awali. Gabi mengalap buru ini tulang. Na pahobar khodo asa gabi buru ini tulang ima proses na mga pui. Tersoni ma ra proses na dang pola gajang asal ma tahapan-tahapan na inon ta ihuton. Jadi saya takas taboto ate mga te asa buhi kita manuturi akan asing. Jadi moloroharo masih paleanan dan itu dan mago nilai ini ada ti molo dianggap acara pangapon langsung tu parhusipon mate. Dan arong isi patua hata, unang itu kok kita arong isi patua hata be dianggap nakiningani adong do acara on dianggap do studion bagian ini hola patahaton sebani nama. Do sebani adat. Ate, kan itu? Bahasa pola korbat toron sada hosanai husinon. Ay molo mangalap buruni tulang do. Sonarong nomor hori-hori dinding. Sonarong parhusipon. Sonarong marhata sinamuk di sinon. Sonarong ulos sadari. Sonarong mardala titim marakup. Itu kan nuangin. Jadi unang tasarupahon mangalap buruni tulang. Song mengalap boru, naso boru di tulang. Kan ini nuangin. Harus secara logika na mengalap boru di tulang itu harus lebih simple, lebih singkat. Ay otomatis nuangin gabi boru di tulang na alana memang di papuhok ku tulang na. Itu tong. Jadi nolo itu sipata mengalap boru di tulang alana di papuh sonon. Dan itu ibain sonon mangulahon ulahon. Nah, so mangalap buru ni tulang, iya liling ma. Hebat naron, pasahat tamu mah panadayon, tu on, base, pada ay nasoy tadaw, duhuro tulang na, kan ino noain, kan ngabalik. Molo mangalap buru ni tulang, nangarong may panadayo, sulang-sulang na magwarnisi. Pasahat tamu mah sulang-sulang kuson. Ino, molo misalnya tersongon na upapariban dan sulang-sulang atong sulabanda paribanda dan itu artinya si palas roha boy dan itu si palas roha ni na beruna manang akangna dan itu molo misalnya pinggap pangaran unang pasata mo pinggap pangaran ku hamim sunang suni asa tong lasu di rohanami
pasah sudi asa pasah tamu ma si palas roha nami mula langsung mangalap baru ditulang di dokom mau pinggap panganan pasah tamu ma si palas roha nami itor-tor ma do kan sekon asing do mangalap baru ditulang do mangalap naso baru ditulang dung dia petulang nau gawe boruna otomatis itu otomatis jadi mangalap baru ditulang. Proses pelaksanaan adat pun dia proses mangalap baru ditulang takas. Ay boto hita teh mangate. Iya. Undangan nona lari mangito di lahung gadon roa mangudo pusaraon mangalap baru ditulang ibai gawe mangalap baru naso baru ditulang. Beuh. Asal isi asal. Tersori mamang ate tungadong nalaho sisa kurumuna partikiano di pasar taima tu amu butima ya. Jadi mulai tema di narasumber nami jadi ngatakas nak dari para orang muna tadi itu nama mengapu. Jadi memang molo daseringon Nabi Noto mang Nabi Hape ada kondisinya mengaido di lokon. Ya. Jadi suku kulison. Oh. Hal-hal na perbedaan na paling menonjol do di antara nih mengaido nama apon. Mulai mah. Ya, mulai. Jadi mulai tema di nama ketua umum ate. Mangapu mangain mengadopsi tartuluodo no yasa tabigi. Jadi ala salah pemakaian istilah Allah haduan adong efekna di kemudian hari. Nah kini di patorak kami molo mangapun adalah siulaun sesaat, ada kepentingan yang urgent, kepentingan yang sangat insidentil. Contohnya molo si bawa naing mangalak boru tu boru nadau, manang boru tahun naing muli tu anak nihalak sian nadau. Jadi proses neon di baima mangapu dengan catatan molo mangapu do bahwa di dokum apa tape goa marga molo borua di paboruhon on jelas sada tidak memutus hubungan antara si anak dengan orang tua kandung, tidak memutus, tidak mengganggu, hanya kepentingan untuk berjalan acara dalihan asa lengkap do unsur dalihan tolu asa bui merdalan proses adat. Paduahon tidak berhak anak yang diapu ini atas harta warisan. Asa takas taboto ate. Ale mulu mangain mulu di taboto di hitala Batak do mulu mangain on ada yang ada hubungan darah. Alana sada keluarga misalnya dang marianakon manang na holanna baru perlu adong generasi nama neruson keluarga diain mah contoh anak ni Anggina manang anak ni abangna dan itu hak asui pida berhak atas harta tapi tidak memutus hubungan. Kenapa? Ada hubungan darah gimana memutus? Karena dong istilah ni kita Batak tak pula naik do halak nama-nama ranggi. Jadi okalak kate itu dibuktikan dalam implementasinya juga. Ido. Dan itu ale mulu adopsi, jelas dia adopsi, adoption. Memutus hubungan, menyerahkan, memindahkan hak asuh, hak daripada si anak dari orang tua kandung kepada yang orang tua yang mengadopsi. Nah, alani mengidani akkarumang ni sulau nanang patu pauta tapaho barma tu goar-goar ni sulau
naneng taulahon dan itu hanya untuk sesaat dia tanpa memutus hubungan antara orang tua dengan si anak, ya katakan aja mengapu. Una itu kok kamu mangain. Meloroan non ahli bahasan non, adong persoalan di kemudian hari bisa berdampak dan itu. Tersebut ini mana boleh dipatorak kami memang ketua. Adong debe, ya adong debe kita, adong dah kisian. Oh, ya. Jadi mulai tema tutup depan orang yang ketua. Iya. Manukun tarik waktu ulas pasamut. Sekarang menurut nama jalus pasamut. Adong doh ya kejadian memang alat taribo to turu-turuan memang na sejarahnya alat batak masalah uluson. Lakin kan harusnya natoras na pagitubi do naman jalo. Allah. Jadi mah ya ibu to sejarah tasawuf dia na adong gabi mangido imana. Gabi mana hasatan ni? Oh ya, ya mulai Pak. Jadi boy ma anon sesi nama ngihutinon dan itu tapat orang di jenis-jenis cara perkawinan dan itu okan judulnya nama ngapu. Adong don perkawinan mangamai hela. Adong don ngahya ni patorangan mangamai hela. Jadi tanpa dia diberi marga diperwakilkan. Nama jal ulus pasamut adalah natua-tua ni nyon bawaon. Dan itu alai tidak diberikan marga. Dan pola di patape marga. Hanya perwakilan. Ada alai struktur di keluarga non nomor dalan asa hobar tu dalihan natolu adalah orang tua perwakilan non nama wakilion. Nah, jadi hasahatan di ulus sela ulus pasamut adalah orang tuanya kandung. Ya, adong deda inaroh aku boy matu saya sinamangir ate. Ya, mau lihat ya, jago-jago udah kamu udah kobah. Ibu terus dia ke namasa di Portibia ke di Paradatonon. Bang udah biasanya sengona hisado dia manukun-nukun don. Nilai jo patok bayam. Sehari-hari lu kata yang tersipikiran do suku-suku nion. jadi mulai di matu tuh di Anangguli nang mengalek kesempatan tuh. Ya. Jadi kan nama ngapon kan artinya kepentingan sesaat pada waktu mau pesta kan itu. Iya. Terseru pada songona mangamai. Ya. Karena mangamai itu kan untuk sementara di sepata dangi kok be sepata isi nama mangamai mana. Mau lihat ya Pak? Saat kan kurang tuh teman ya lapor di mana dilului nama-nama itu lupa mana. Ya. Jadi pada mula sian songonon ibarat kini kan kepentingan sesaat. Iya. Alani kepentingan sesaat ton pada umumnya sarupa dia yang mengudai beda gitu hanya kepentingan sesaat sudah serba sesaat ale tidak memungkinkan ale yang memungkinkan berlanjut kelanjutan nah ale dengan catatan dan gitu tidak berhak atas harta warisan dan itu ya isurwa memang molo-olo do menghapus rasa halak dia juga konsekuensinya udah mau menerima seperti itu soalnya dia mengudai bahwa itu risikonya memang karena tidak ada ikatan. Itu bolo nama ngamai asing no bolo nama ngamai kan memang dia kan berbeda dengan ngamai tong alana subuh rona tuana ima dia main meson perwalian sasitong na nama jebui doi itu dang nama ngamai Pada umumnya kayak gitu nama ngamai kan gitu. tidak jadi berkelanjut malu misal malah kita lak batak bayi saya dong di non pasti dia akan ingat lah tidak akan lupa lah kacang pada kulitnya dan itu ale nah tahayokan sebur sian nadau do sebur nadau do kan iya mau lihat ya mak ate ale anon tu sesi nama ihu anon lam takasman non perbedaan dia teh iya ayo tatangga oke adong dobe
Ya, Pak. Jadi, oh ya, ada yang pesan. Ya, Bang Uda, Oppo Chrysler. Ya, siapa paranda putak? Si nomor 3. Ya. Makin mengaku sesakat. Jadi menarik kalau kita mangain tapi itu mangai buruk, mangai bawah. Iya. Kalau mangai bawah berarti ya benata. Iya. Dapat hak di mana? Iya. Kewajiban tak. Nah sementara kewajiban ini anak itu kita ada. Sono kata di bawah jangan lo sih, itu bawah pui. Kewajiban. Jadi markata dengan untuk makanan kita para kona. Iya. 50 mengai bawah. Apa? Hak kalian, hak kita sebagai orang tua tidak bersambung ke dia. Ya. Ya, ini mah. Nah, Ya. Ala ni dua menguda. Hati-hati mengai itu malah mengapu. Itu kan. Melorong seorang lapatan nak ujulat terpercaya tong mangai itu malah mengapu. Melorong seorang kena menguda ya tong. Mangain, mau mangain dasar apa? Alanya ada ainum muna ini. Alanya ada sediain. nah, tong udah boleh mengido neng Berarti unang itu kok kamu tong mangain mangapu mah. Nah salah pengertian deh. Ya, jadi sesuai di konteks naima manguda. Unang anu manguda diuluh manguda ujungnya hak dia dapat tapi kewajiban dia tidak ada dan itu jadi alani do mengurang itu kamu amang mangain mangapun baru kamu siap puhami jadi daung saru baru mangain daung amang songono do amang lapatan lapat orang amang udah batong dan itu odo amang mulu mangain songono maraja nami on ale mulu mangain songono semua nama lo mana konin nama dokang udang ain apa mah pas dia mau udah di sono hal ada terjebak jujuk dan gitu udang songong dia mang udang hapit awan di kemudian hari huapu mah mau huapu sude asal naik kelam huapu be ibadah kok kamu kan alana sesat dui imarai ama udah teh mana baik pada ini mah ate ya jadi ngatung godang nak di hita alam mungkin ra merhite-hite pada orang yang nami tabama perbeda tuata adong masih duata mulak siang kantor sekretariat tahun sekretariat ta naulion adong pakiriman asanggiatnya seorang nian sekretariat tahun aka siulahon adatnya putta si jolo tubuh nauli mulai tema di hamuaka amanami marsangak batu hatta marsangak putta raja sile sabungan marsangak mana kita peparanda putta raja sile sabungan suara turpuk namar haujaku silalahina bolak horas mari kita